Mensen, goeiedag. Oké, oké. Odi, odi, odi. Odi, odi, brada nanga sisa, fa un de? Wi e bari odi nanga lespeki nanga sakafasi. Mi lon teki wan sani even snel, snel. Maar ik ben weer direct op de introduction. Ja mensen, goeiedag, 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 goeiemorgen, goeiemiddag, goedenavond, pe un de. Wi e bari odi nanga nen fu a nen fu a tata. Obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman, kabra fu kabra, profe fu profe. Ik ben niemand anders dan Gino Vient, obiaman Gino Vient, obiaman Gino Vient. Ik ben a obia fu mi na wan kantasi obia. En nen na Titi, brada nanga sisa. Mi e bari wan odi dape pe un de nanga ala lespeki nanga sakafasi tide tapu a sonde bakana disi. A sonde mamanten, a sonde brekten. Vandaag is 14 november 2021. Brada nanga sisa, san un e si na baka scherm fu mi na wan tigri, na wan schilderij san wan brada Jim Lawrence schilder ensrefi, brada. Na a man disi schilder a schilderij disi, a tigri disi na baka sei san un e si dape na background. Brada nanga sisa, mi wani bari ala sma wan odi. Den sma na Sranan, Koroni, Nickerie, Saramacca, Brokopondo, Para, Sipali, Wini, Grun, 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 ala sani san un e kari Grun, ala den lon, Onverwacht, Bose, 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 Vierkinderen, Bersaba, ala den lon, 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 a pati fu Wanica, Kweikluis, Winti Wai, Pontbuiten pasi, Rangu pasi, Latour pasi. Ala den Sunny Point, ala den pasi, pasi, wi e bari odi nanga ala lespeki nanga sakafasi. Ala sma dape na Frans Guyana, groet ik daar zo, mi e taki un odi dape na Frans Guyana dape, Celine, Veroniki, odi, odi. Ya, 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 ya. En ala den sma dape na ini a dorosei kondre, dorosei fu Sranan, leki pe mi de dyaso na ini New Jersey. Ala den sma dape na Tata kondre. Den dape na Amsterdam, Rotterdam, Utrecht, Groningen, Wageningen, Zwolle, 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 famiri Van de Veer dape na ini Zwolle, moeder, vader, Karen, John, Ricardo, Brami, ala sma dape mi e bari den wan bigi odi nanga ala lespeki nanga sakafasi. Ala den wan dape na ini Hilversum. Dape na Bembre, odi, odi. Den nen san mi no kari, ala den sma san mi no kari, odi, odi. En ala den sma dape na Frans Guyana, nanga Frankrijk, odi, odi, Bayeux, odi, odi. Marigate, odi, odi. En dan wi e bari den sma dape na ini België, Mels, Patrick, Karen, Katrina, Catherine, ala den. Ala den lespeki nanga sakafasi, mensen. Mi e bari wan bigi odi. En mi e feliciteer ala sma san ben abi friyari de afgelopen dagen. Odi, odi, mi e feliciteer un nanga un friyari. Ala sma, wantu sma ben abi friyari. Zo gezegd, zo gedaan. Un feest, un sabi. En ma meisje Dani Becker ben friyari, brada, sisa. En un sabi san kosi. Disi na mi stiefdochter yara. A ben friyari, dan mi kon fergiti a friyari. A dei mi a ben friyari, dan mi kon fergiti. Yu sabi san psa, brada. Soso dyugudyugu ben sa wiki san psa. Dan mi ben plan ala sani gi Dani. Ma no wan sani kon sra, mi kon fergiti. Dan mi bel Dani. Freida ben de friyari dei. Of freida ben de friyari dei, of na satra. Nee, freida ben de friyari dei. Dan bel en gi wan tori. Ma te mi taki man e friyari, ben vergeten. Mi taki san psa. Ik ben vandaag, mi taki o mi yeye yongu. Ma a no taki mi e go owru. Ma wan lo sani ben psa, wan lo dyugudyugu ben psa ini a wiki san ben opo verleden week. Wan pikin sani ben psa, wan pikin sani, wantu sani ben psa, dan mi kon lasi a heri sani. You know, a ben leti ini mi telefon, ala sani ben de. Ma Dani, yu wani hartelijk gefeliciteerd en ala sma san ben abi friyari so de afgelopen dagen. Mi e feliciteer unu, so mi sabi un nyan, un prodo, un du san un musu du. Get together nanga famiri, mi e feliciteer unu alamala. En dan den sma san abi lobiwan na at'oso, en na oso un kon esi esi baka na un lobiwan. En ala den sma san tyari den lobiwan go na sabana. Un mus sabi wan sani, brada nanga sisa. A skin e go, ma a yorka no e dede. Un mus sabi dati altijd. Mi e kondoleri un ala sani, ma mi e taigi un wan sani. Wi e sari, wi e krei, ma un mus sabi wan sani ini un ede. A yorka no e dede, a yorka e de, a de na sabana. A dido dido te wi e go na sabana, brada nanga sisa. Un mus sabi san wi e taki, un mus sabi fa wi e go, Èn un mus sabi fa yu o mopo baka uit a sabana. Want yorka de san, yorka de san un no e si anga ai. Ma den e si unu. Yorka e arki bunbun san un e taki. A wan fowtu un meki, a yorka e waka go anga yu. Èn un no mus denki dati na a sem sma san ben de e waka kon anga yu baka. Nono. Srefsrefi. A didon didon mus sabi taki te un e go a sabana, un mus de voorzichtig, brada nanga sisa. Brada nanga sisa, tide wi o taki abra konfo. Suku a konfo. Wan brada seni wan sani kon gi mi abra wan tori. Wi o taki a tori dadelijk. Ma san mi wani taigi un, brada nanga sisa, tide, taki yu na konfo, konfo na yu. Yu na yorka, yorka na yu. Omdat san ede, èn un sabi wan sani san mi e taigi un ala leisi, brada nanga sisa. Leki fa den man e taki, den man e lobi taki a wortu disi, winti, e so, e so, fa den taki en, a wan kulturu. No, a no wan kulturu. Konfo a no wan kulturu. Konfo na yu. A no sma meki en, un mus sabi a sani disi, te den man e kon anga kulturu, a wan manipulatie sani dape. Is a manipuleer. Un mus sabi, a konfo no kan de wan kulturu, bika yu na konfo. Fa yusrefi kan de wan kulturu? San na kulturu? San na wan kulturu? Mi no sabi san na en, brada nanga sisa, efu un sabi, mi no sabi. Ma in elk geval, san mi wani taigi un taki, yu leki libisama, leki konfo, yu no kan si yusrefi leki wan tra sani. Na fa yu de, a so yu o de, a so yu o tan. Efu yu wani luku, efu Nana Tata seni konfo kon gi yu, èn den bigi sama fu yu na bifo, of yusrefi go teki sani tyari kon ini yu bere, ini yu oso, dati a yu. Ma te yu du dati, na yu abi en. Te yu famiri du dati, na den anga un alamala abi en. Te mi taki un alamala, a famiri abi en. Dati wani taki, brada nanga sisa, den sani dati, den konfo dati, no e go no wan presi. Den yorka no e go no wan presi. A didon didon, brada nanga sisa, un mus sabi fa a sani disi e waka. Want ala sama, a sma e lon, e taki disi konfo na kulturu. Mi no e bribi na kulturu dati. Mi no e bribi, mi no e du mee anga a sani dati. No. Yu musu du mee anga ala sani, bika konfo na yu. Want efu yu no e bemui anga yusrefi, suma o go bemui anga yusrefi? Efu yu e libi yusrefi so vaga vaga, san o psa? Efu yu e tyari wan fasi san no musu du, san no musu, san no fiti, èn san den konfo no poti so, èn san Nana Tata no poti so, na problem yu e suku yusrefi. Yu ferstan? Èn didon didon un puru a sani, brada nanga sisa, taki konfo na wan kulturu. No, a no dati, a no de so srefsrefi. A sani dati un taigi ala sma san wi e taki konfo na kulturu. No, a no dati, a no so, a no so a de. Srefsrefi. Bika wan sani san de na ini yu, toch? Wan sani san Nana Tata poti tapu a grontapu san wi alamala, no trobi sortu ras na yu, abi. Un no meki fowtu nanga no wan ras. Un no meki fowtu nanga no wan libisama, competitie. Un no meki fowtu nanga no wan libisama. Yu si en leki soso. No. Want te a sma no e taki bla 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 abra ensrefi, abra konfo, a no taki a no abi. Ma un sabi wi, kon taki wi kriyoro, toch, un lobi bla bla. Un lobi kon sori sama o tranga un de, san un abi. E plei, èn plei nanga den, plei nanga konfo. San den no sabi taki konfo a no fu plei. Konfo a no kon meki komedi. E plei ala sortu sani, den sani a no kon meki komedi srefsrefi. Ma yu e si den e du den, a didon didon sani e pasa. A didon didon den e fuka. A didon didon den e meki fuka. Ferstan, brada nanga sisa? Èn dati na wan sani san ferferi. Èn dan yu abi sama san e go suku san Nana Tata no gi. Yu ferstan? Èn yu abi den kwakzalvers san de, san lobi e go meki sani, e go taki sani. e manipuleer libisama. Meki libisama prakseri taki ai na so a de. Ma a no de so. Srefsrefi. Den e meki ala sortu nen. Den e kari konfo ala sortu nen. Leki den no sa. Efu wan konfo mus waka kon now, kon taki fa a nen ini en tongo. E kari ala den tra konfo ini en tongo. Toch? A de difrenti. Ingi e kari en, kon taki wan Apuku wan tra fasi na ini en tongo. Na Apuku e kari a Kromanti wan tra fasi. Yu ferstan? Na yorka e taki tra fasi na en noso. Na bakru e taki en fasi tu. E meki. Bakru e meki tongo. Na yaw, na dyaini. E taki en tra. A fodu e kari en tra fasi. Un ferstan san mi e taki? Ma wan libisama e kon e kari, yu abi bakabusi Aisa, yu abi disi Aisa, yu abi disi Kromanti, yu abi disi Apuku. Ala so sani den meki. Aksi den pe den mopo anga sani. I si so, brada nanga sisa. Aksi den pe den mopo anga sani. Fa den kon nanga den denki dati. Anga den nen dati san den meki. Na soso fu manipuleer yu libisama. Èn dido dido mi e taigi wan sani tide, brada nanga sisa. Un mus sabi wan sani. No meki sama fromu yu. No, no. No meki sama taki sani, kari nen. Da yu sidon de e prakseri na wan sani. No. Yu mus aksi fa a mopo anga en, fa a du sabi, so tu so. Wan ini konfo a konfo, a no trobi sortu Apuku. Na Apuku fu Korona, Apuku fu Kawna, a sem tongo den e taki. Yu ferstan, brada nanga sisa? A san mi wani taigi unu, èn san sma e du, famiri. Ini a famiri, pardon, mensen, pardon. Ini a famiri, yu abi ala sortu. Brada, sisa, omu, tante, nicht, disi, dati. Pardon. Den go suku. Den go suku. Den du ala sortu sani. Leki wan brada disi aksi mi taki, fa a de taki te wan obiasama musu teki spikri, wi e taki teki spikri. Ma un no e teki, un no e teki. Te wan obiasama, wan obia de na en tapu, musu sidon a bangi, poti a bangi. Fa a tan ete dati e pasa. Sanede den man, a aksi sanede den sama e firi konfo. A mu taigi wan sani, brada nanga sisa. A sani san den man e du, firi konfo. Mi no sabi, mi no de eens anga a pisi tori dati. Bika sanede, yu no kan dwengi wan konfo san no de ape. Yu no kan dwengi wan konfo san de ape fu kwaka kon. No. Wan obia no kan dwengi en. No, no. Wan obia kan begi en, begi en meki a waka kon. Èn efu a wani waka kon, a waka kon. Wan konfo. Yu ferstan? Meki a waka kon. Èn sonten, sonten yu kan naki omeni dron, omeni denden yu kan naki, omeni tiki yu kan naki. A konfo no e kon. Bika sanede a konfo no e kon? Bika a ten fu a konfo no doro ete, winsi a konfo de dape kaba. Ma yuru fu en no kon fu kon bari tapu yu asi. Èn a tra sani de, yu no mag du san yu e du fu begi en meki a waka kon. No, yu no mag. Yu no abi a makti. Yu ferstan? Winsi wan obia de kaba fu a de. Dati wani taki yu no e go dwengi en fu meki a kon. Efu a wani kon, a o kon. Efu a no wani kon, a no o waka kon. A no trobi san yu du. A no trobi omeni san yu du. A no o kon. Èn dido dido, te yu e si a sani san e pasa, dan yu mus luku altijd wan fromu de. Wan sonten, sonten den man e taki den go firi obia. Ma no firi den go firi, den man e go poti sani. Yu ferstan? Dan sonten, sonten, in plaats konfo waka kon, a konfo san den denki den kan kon, a wan bakru e waka kon, san a obia sama srefi poti wan fasi taki a bari tapu a libisama dati. Dan sonten, sonten a sma dati taki san go teki, a go teki sreka, kande a no abi wan obia na en tapu, dan a obia sama disi, a fromu obia sama disi, e gi en wan bakru. Dan a bakru e kon prei gi obia. E kon prei gi obia, ma no obia. Dan yu yere te den krutu, dan den krutu ini wan tongo, dan den wan man ferstan san den taki. Den wan man ferstan san den taki. Yu ferstan san mi e taki, brada nanga sisa? A dido dido, san mi wani taigi unu taki wan sani. Firi obia, firi wan obia, san de kaba, san na Tata seni kon gi tapu wan libisma, yu no e firi en. Yu no e go firi en. No. Bika tru, gangan obia sama san e sreka na obia dati, a sabi fa a waka, bika a wan pasi, fanafu a tere yu e bigin waka kon miti en. Bika a tere de kaba, a wiki yu o go wiki a tere, meki a waka kon. A kari yu o go kari en. Yu no e go prei no wan denki denki, no. Bika te yu o sreka wan obia, yu e bigin na den dedewan, yu e bigin na kabra. Yu no e bigin srefi na basi, no. Yu e bigin na kabra. Dan yu e teki a, dan yu e waka go miti na a mati fu en, a bakru. Yu si toch, brada sisa. Daarom un musu sabi, iniwan obia sama san sidon a bangi leki mi, mi abi bakru, mi abi wan bakru. Bika yu waka nanga kabra. Yu ferstan? A dido, dido. Te a man dati waka kon, dan na ala, dan baka dati, dan na basi yu o kari waka kon now. San de. No wan dende no e naki, no. Noti no e naki. Na obia san e sreka en, a e kari en kon, dan a e waka kon. Bika ala den sani taki kaba ini a duru, fa a wroko disi o seti. Yu abi famiri. Den du ala sortu sani, bika den suku pe na obia san den tante, den omu, den mama, den papa ben wroko. Ma den no sabi srefi anga san a papa of a tante, a omu, a nicht ben wroko. Ma den yere a ben wroko anga wan obia. Dan den suku. Den suku, den suku. Den naki ala sortu denki, ala sortu prei den gi. Kari famiri kon. Taigi famiri taki a wan kon prei den o gi meki den kon. Ma no dati. Bika un sabi, libisma gevaarlijk. Libisma o kari yu nicht of yu tante of omu, tante o kari, kon ma gi wan prei, mi o gi ala kondre prei, kon mi o kon prei. Ma san a omu of a tante disi e du, a e kon luku a wan kon si pe sortu konfo e bari tapu sortu sma. Fu kon sabi pe na konfo de san e suku. Yu ferstan, brada sisa? Ma yu no e suku konfo san yu granmama, yu papa of suma abi, yu no e go suku den. Yu no e go luku pe tapu suma disi e bari, dati e bari. No. A sani dati yu no e du, bika a sani dati a fromu. A sani dati na fuka yu e suku dape, e kweki, e waka kon. Omdat srefi, brada sisa, iniwan konfo san Nana Tata poti gi wi alamala. Iniwan konfo san ben de kaba. Iniwan obia san ben de kaba. Toch? Iniwan bakru san trawan tyari kon ini a bere, anga yorka tyari kon ini a bere, san ben de kaba. Den waka go pe Nana Tata taki, èn den waka go pe den wani, den wani sa go teki. Sonten, sonten mofu e meki na fesi pe a ben bari kaba. Taki luku, mi o waka go so, kon un taki, den go teki wan bakru of a yorka. Dan a sama pe a bakru of a yorka e bari, kon un taki a wani abra en go gi wan trawan, a kan du dati, dan den meki mofu na fesi. Ma sonten, sonten na a sma pe a o mus waka go, na a bakru of a yorka si taki no, mi no e go dape. Want a man, a sma dati e ati takru. Dan winsi sortu mofu a libisama meki, a bakru of a yorka no e go. E gwe go suku wan moro tra sma san e ati krin. Ferstan, brada sisa? Ma dan yu abi den sama disi san wani nomo. Dan yu go suku, den go prei, den go diki sani, den go wiki sani, èn sonten, sonten den go wiki sani. Pe sonten, sonten a sma san a konfo ben bari na fesi, a obia, kon taki a meki obia. Beri ala sani, drai krabasi, bika a no wani meki san a du go miti den pikin fu en, dan den drai krabasi. Dati a den sma sabi, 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 dan nanga bun prakseri, nanga bun ati. Toch? Dan den meki mofo nanga san san den go teki, dan den go beri na sani dati, den drai krabasi, dan den go kibri a sani dati, den go sroto en, sonten, sonten den sroto en wan fasi, den sabi fa, na sabi. Dan sonten, sonten den sama, A famiri now san e waka kon na baka na sama san ben abi san go a sabana kande. Den e kon dan den kon yere taki ai, sowan sma ben abi sowan sani, sowan sani, mi o go suku mi wan en. Omdat saide, te yu yere sma e go suku konfo, a sani de dati bigi-ai, hebzuchtigheid, gridi. Ma den no sabi san den e go wiki, dan den go suku en pe a de. Wiki sani. Sonten te den yere pe a de, dan den go, sonten den go te na pranasi. Naki den den. Kiri dagu, kiri meti, kiri ala sortu sani. Soso suku pe a de. Ma dan sonten, sonten te yu e suku san e waka kon sonten. Bika te yu de nanga taki ati, san o waka miti yu? Dan yu go na wan fromu obiasama, san yu o kisi? Yu o kisi bakru. Yu o kisi yorka. Yu no kisi a konfo, bika a konfo san a sama ben abi, of san nana tata, obia san nana tata seni gi sowan sama. A nana tata no abi en tapu so, so, so. A ten fu a mus go baka na wan tra libisama. Na nana tata wan e taki oten. Soms ben prakseri fa a sma dede taki, ei, a obia dati o kon na mi. No, leki fa mi dyaso. Tide tamara, den boi, den pikin fu mi, na prakseri a obia titi e waka go na den. No, a no e go so. Efu a ben de wan sweri, dan a wan tra sani. Ma san na tata seni kon gi mi. No, no. A no e go so. A no e go so. Èn furu libisama den de nanga prakseri disi, a sa e waka. A sa de. Dan den go suku. Dan den kisi bigi ai, wan den si, wan fu den nicht den, a wan fu den neef den, a wan fu den tante, wan fu den omu, suma, o brada of sisa. A abi sabi. A kan si sani, a kan taki. Èn den wan san e suku, yu sabi san den du? Dan den sutu faya now. Den sutu faya, den taki, ei, no, tra sma dati sabi. A no sabi noti. Na mi sabi. Wan sani psa. Den sama sonten san den suku sani, den go leri tu. Den go suku. Den go na obiasama, go leri na obiasama ala sortu sani. Dan te den sidon nanga famiri, dan den kon prei sabi, taki den sabi sani. Ma trutru, den no sabi neks. No, no, den no sabi. Ma den prei sabi, prei sabi taki. Èn sonten, sonten, den go na wan kwaksa, dan kwaksa gi en wan sani, dan a sani dati e bari tapu den sama. Yu ferstan? A e bari. Dan te a sani kon, dan a sani e meki bari, dan yu kon taki ala sortu sani, dan san e pasa? Dan sma e prakseri, a famiri e prakseri, ai, a sma disi, na a obia de na en tapu, na obia de. No. Neks, neks no de, a wan bakru kan de. Ma a sma san e kon ferteri sani fa ala sani de, den no wani arki. A e sutu, a trawan e sutu faya. Dan dido, dido yu o go na wan obiasama, dan obiasama, wan kwakzalver, o kon taigi ala sortu nonsens. O kari famiri kon, meki famiri kon, kon prei disi, disi, ala sortu sani. Èn a sma dati, a kwakzalver srefi no sabi neks. Yu ferstan? Ma a si taki den sma de nanga wan fuka, den sma de nanga wan dyugudyugu, wan dyarusu de, dan o prei nanga den. Dan o prei nanga den. Dan san a prei o prei tu, dan sonten a srefi sma dati o sutu faya now. O sutu faya, taki disi no taki nanga disi wan, disi wan, dan obiasama o taki en taki so, o kon wan heri verhaal. Wan heri verhaal. Dan o taki taki ai kon go, leki fa brada disi taki. Den go firi. Un wani sabi pe a de, kon go firi, kon go firi pe den de. Brada sisa, mi o taigi un wan sani. A konfo na wan sani san wi alamala sabi taki a yu na konfo. Èn taki te nana tata seni taki a dri konfo a mus seni kon gi yu wan, dan na dri konfo. Èn te den mus kon sori densrefi, na te a ten doro, dan den o sori yu densrefi. Sonten, sonten yu no si no wan. Sonten no wan bari e koko, no. Yu de tan nanga 50, 60 yari, no wan konfo no bari a yu tapu. Ma yu libi e go, èn bika saide, yu e arki yusrefi. Èn dati na a belangrijk sani, taki te yu de leki libisama, leki konfo, leki yorka, yu musu altijd abi na sani disi taki yu mus bribi tapu yusrefi. Yu mus lobi yusrefi. Èn yu mus tyari yusrefi na fa yu e firi. Omdat sanede, dati na den bigi sani san yu mus abi leki wan libisama, taki trawan no kon manipuleri yu. Ma efu sonten yu de nanga bigi ai, sonten yu wani sani san yu no abi, dan sma o manipuleri yu furu. Èn dan yu o go a bigi problema. Yu o poti yusrefi ini wan fuka fasi, dati sonten yu e sroto yusrefi. Èn te yu sroto yusrefi, sonten sortu yu no man lusu yusrefi. Sonten yu man, bika na yu sroto yusrefi, dati taki yu abi a sroto fu lusu yusrefi. Ma efu yu no sabi pe yu poti a sroto fu lusu yusrefi, yu o fasi. Yu no noiti yu o mopo uit en. Noiti. San no pasa nanga yu, dan ala tu patra yu o prakseri a libisama. Sonten na famiri yu o kari, sonten na yu m'ma, yu p'pa srefi yu e beschuldig. Yu brada, yu sisa. Ai na den du mi. Ai na den du dati. Bika den dyarusu, bika mi abi disi, mi abi dati. Na so sori wan man. Wan libisma, brada nanga sisa, un mus sabi taki den abi altijd wan denki fu densrefi. Te den abi wan pikin moni. Bika den no sabi a moni na grontapu sani. A moni na libisama meki. A no na tata meki srefsrefi. A grontapu sani. Èn san libisama meki na fuka. A e broko, a e gwe, èn a e tan. Yu ferstan? Te yu si a tan, dan yu mus luku san den du fu meki a tan. Leki fa mi taki altijd. Ala sani san yu si wan libisama e du, san yu sabi taki a no zomaar, wan makti de na en baka. Wan natuur makti de na en tapu, san na tata poti. Want un sabi wan bakru, na tata poti en. Wan yorka, na san na tata poti. Konfo, anga den trawan, na tata poti. Ma yu abi a bakru, san e openlijk, openlijk, e sori yu taki na en kan gi ala sani san yu wani fu manipuleri yu, fu poti yu ini wan problema, te yu no e luku en. Te a teki makti abra yu, toch, dan yu de na ini, te yu de ondro en, dan a de na basi, dan a loktu, dan dati taki a kan du san a wani. Èn dati, brada nanga sisa, un san abi bakru, un noiti, noiti meki wan bakru teki makti abra yu. Altijd yu mus sabi yu na en basi. Iniwan konfo, iniwan yorka, yu na den basi. Ma yu mus sabi wan sani, yu musu lespeki den, èn sabi taki den na den eigi basi tu. Ferstan? Dati wani taki, brada sisa, san mi wani taigi unu taki, a no trobi san yu abi. Yu mus sabi, yu mus tyari en wan bun fasi. Yu mus tyari en na a positief fasi. Efu yu tyari en negatief fasi, efu yu bigin dringi, yu e bigin du ala sortu sani, dan yu sabi no bun. Yu e trowe moni, yu e trowe dringi, ala sortu fasi. San yu sabi taki no. Ma wi, te un abi sonten, un wani meki sma sabi dati wi abi. Dan wi e du ala sani fu hari sama kon. Bika son fu unu wani bai mati. Bika unu ten, un no abi mati, un no abi noti. Ma tide un feni wan fasi fu abi, dan wi e suku fu tyari ala sma kon na wan. Dan wi e prei bigi. Ma a wan fowtu wi e meki, a wan fuka wi e meki. Bika un sabi wan sani, brada nanga sisa, taki konfo, son konfo de taki den no lobi te yu e prati den koloku. Den sabi, den no lobi a sani dati. No, no. Alamala no lobi a sani dati. Yu mus hori en gi yusrefi, bika na koloku, na sabi, na fu yu. Den denki san e tyari kon gi yu, na fu yu. Fu san ede? Fu tyari yu go fa yu mus de. Fu poti yu na a fasi san yu wani de leki libisama, fa yu wani libi. Ma efu den gi yu wan feifi sensi, yu e prati a feifi sensi. Want un sabi, leki fa mi taki, trawan e suku a feifi sensi san yu abi. Den suku en, ma den no man feni en, omdat san ede, den no abi a, kon un taki, a koloku dati. Ma un sabi wan sani, brada nanga sisa. Furu fu unu e go suku konfo, fu kon gudu, omdat sanede, a manipulatie san libi den obiasama disi de gevaarlijk. Want mi o taigi un wan sani fu den obiasama disi. Den man e taigi taki yu mus go wasi of yu mus go suku pe na a konfo disi de, bika a konfo disi ben de kaba, ben bata, yu mus go du disi. Den e taigi taki luku, te yu feni a konfo disi, te yu feni a obia disi, yu no o pina noiti moro. Ma yu mus luku a obiasama san e taigi a sani dati. Yu mus luku en fini, of a e taigi taki yu mus gi dri dei dansi, yu mus gi omeni dei, ala, yu mus du ala sortu sani. Dan yu mus luku en, dan yu mus go studeri, yu mus go suku, yu mus go luku en pululu, dan yu o si a sem sama e taigi yu den sani disi. Aksi en fa a e du den sani dati. Aksi en. Aksi en. Dan sanede a e taigi yu fu du den sani dati? Sanede a e taigi yu fu bai ala sortu sani? Sanede? Dan yu luku ensrefi. Dan kande niet eens wan spun srefi yu á abi ini en oso. Yu ferstan? Dan yu mus luku, a wan voorbeeld mi gi unu. Dan yu mus luku bun, ma a e seni yu go, fu go du dati, a e seni yu go, go firi pe na a obia disi de. Dan yu go waka go taki a de. Dan yu teki go beri, dikolo, meki yu snapu ini, wasi ala sortu sani. Want yu e suku. Want yu e suku, yu e suku. Èn te a obiasama disi, a kwakzalver si taki yu na a problema fu lusu, want dan a o bigin skori yu taki yu na span. A moni san yu gi mi na noti. San yu o kisi bo, yongu. Yusrefi o skreki. Ma ensrefi toch. Te yu luku en, dan noti a ná abi kande, a wan baisigri e rei. Ma dan san a o du? A o taki ai kon, mi o meki, mi o go suku na konfo. Dan en no sabi fa a go teki bakru anga yorka, dan a o kon gi yu. Dan a bakru anga yorka san a e gi yu, a o kon feni moni, a o gi yu moni now. Ma a no sabi na fuka san a o poti yu ini en, fa yu o sidon, fa yu o kulu. Yu ferstan? Dan san un mus sabi, brada nanga sisa. Yu leki libisama toch. Yu o breiti. Dyompo, dyompo. Breiti taki ai, mi e meki en now, a e go now. Dan yu ná trobi taki yu go bai wan wagi gi a obia, zogenaamde obiasama. Want a yepi yu. Ma san o psa nanga yu later, yu no sabi. A sma dati. Kande te yu waka go te taki mi no man yepi yu. O kon nanga wan heri verhaal. Wan saide a man kan go teki, ma te a man go teki, a mofo san a man meki, nanga san san a man go gi yu. Kande yu no yere. A dido dido san, brada nanga sisa, san mi wani taigi unu. Ini a tori disi taki, no go firi obia. Te wan obiasama taki yu mus go firi. Want na konfo no wan bari kon kon. Den, no. Want un sabi wan sani. A ná trobi omeni wasi yu wasi. Pardon. Pardon, mensen. A ná trobi omeni watra yu wasi. A ná trobi omeni tangi yu go poti. A ná trobi omeni nyan tafra yu meki. Toch? Winsi yu naki omeni dei prei. Na Kromanti kande na Apuku. San yu e suku fu yu granmama. No e bari kon. Pardon, mensen. No bari kon. Bika saide, na Apuku no de ape, na Kromanti no de ape na yu. No e bari na tapu yu. A no de ape, a no de na, a no mopo srefi, no e posu kon. Waka kon. Dan fa yu wani meki a bari? Fa yu wani meki a waka kon? No waka kon toch, brada nanga sisa. A no kon. Omdat saide, na tata na en e bepaal on ten a e waka kon, on ten a e wiki en, of on ten a e kari en mopo, of a e posu kon. A no libisama. No, a no libisama. Efu a konfo bari kaba tapu a libisama kaba, dan yu leki obiasama, san yu abi fu du, taigi a sma kari a konfo kon baka, want a ben bari en ede toch. Kari en kon baka. Te a no wani kon, dati taki wan fuka de. Te a no wani kon, dati taki na konfo taki en na obia fu yu ana san ben de. Dati taki a ná obia dape. A wan heri tra sortu sani dape. Wan heri tra sani de ape, brada nanga sisa. Daarom brada nanga sisa, mi o taigi un wan sani tide. Arki bun. Efu wan konfo no e bari tapu yu ede, wan apuku, kon taki wan apuku. Ma sonten, sonten a e tyari go sori sani, meki yu si san yu mus abi fu du, fa yu mus tyari yusrefi. No go wiki en, no go du noti. No go du dati a mus bari tapu, no. Sanede a mus bari tapu? Kande sonten, sonten a de na yu, dati sonten, sonten yusrefi no sabi. Ma dati san na sani fu wi libisama, brada nanga sisa. Un altijd e luku fa a de na trawan. Èn un wani a sem sani dati. No. Yu apuku fu yu nanga yu brada apuku a no wan. A no wan fasi a e bari kon. A no wan fasi a sidon. A no wan fasi a nana tata poti en. Yu ferstan? A tongo na wan tongo, ma a fasi te a e waka kon a tra fasi. Èn kande du fu yu no e bari tapu yu. A de kon, te a e taki, a e taki. Sonten yu no sabi, sonten yu sabi. Yu ferstan, brada nanga sisa? A dido dido, un mus sabi, no meki sama kori unu taki den mus go firi konfo fu waka kon. No. Wan luku, mi o taigi wan sani, brada nanga sisa dya, arki bun. Sonten, sonten, a no ala leisi taki te yu go wasi konfo mus bari tapu. Sonten na firi wan yu abi ini yu. Yu e firi taki konfo de nanga yu. Ma a konfo no e kon doro helemaal. No. Na ai san yu e luku. Bika wan obia kan luku yu gewoon, dan a sabi kaba taki san a waka, san a waka kon kaba. Bika sanede, a obia abi na ai fu si. A obia sabi fa a e waka. A dido dido te wan konfo bari tapu wan libisama. Èn dati e sa furu, i de na wan obia kampu, konfo bari tapu, na obia sama sidon, a no e waka kon miti, a no e kon taki nanga yu. Brada, iniwan konfo san bari, na obia sama musu waka kon taki nanga yu. A musu man kon kruderi nanga konfo san waka kon. Efu dati no e pasa, i de na wan verkeerd presi. Efu dati no e pasa, dati betekent na konfo san waka kon tu. Sonten e kon kori. Èn sonten, sonten yu abi fu luku bun. Omdat sanede, furu konfo de san na tata poti tapu a grontapu nanga libisama. Èn furu konfo san abi bepaalde eigenschappen, bepaalde fasi, libisma e taki, den, ze zijn in trance gegaan. No, a no trance. No wan puru trance, yu no e go trance, yu no e trance. Na yu, na konfo kon na yu tapu, kon bari, kon teki presi na yu. Fu meki libisama si taki na dya a hanka. A no trobi sortu konfo. A no trobi. Wan ten san mi o taigi un, brada sisa. Solanga wan konfo bari tapu, a teki presi na yu. Solanga a kon a bari na yu tapu, dati taki a teki presi na yu kaba. A no now, omeni langa. Omeni langa a e kon prei nanga yu, omeni langa a e kon frei nanga yu. O langa kaba a e kon sori taki luku, na mi dyaso. Ma dan te yu no sabi, dan yu no sabi. Omdat sanede, dati e kon tu taki te yu no sabi yusrefi. Te yu e si ala sani, sonten libisma taki den no wani noti. Fa den de, den de kaba. Ma sonten sontu sabi, konfo abi son leisi taki den wani wan nyanyan, den wani wan dringi, den wani wan smoko. Omdat sanede, na a sani dati, efu wan konfo e gi wan feifi sensi, dan yu kan gi en wan afu sensi sonten, sonten tu. Ma no taki taki yu abi fu go prei. Omdat luku, libisma e frede altijd taki, omdat sanede, libisma e si, son libisma e si taki A sma dati heri ten na soso konfo. Ala leisi a e go na prei, e prei, prei, e prei, prei poku, e go prei winti konfo prei. E go wasi ala ten. I san, dan den e frede, den sma dati e frede taki no, mi no wani du a sani dati. Mi srefi no wani du a sani dati. Ala yari mi e go a sra, mi e go prei. Ala yari mi e go a, no, no. Dati taki wan sani no de bun. Dati taki a pasi san yu e waka no bun. Want yu no kan go ala yari. Dan ala yari san yu e go, yu e go wasi. Yu e wasi omeni dei. No, a no bun tu. Wan sani no de bun tu. Na a sma san yu e go, na wan bank a e teki yu. Yu a wan bank, te yu e go, a man e withdraw. A man e teki moni uit a bank. A man e teki en pinpas. Psh. Efu yu nen na Bruin Hart, te yu waka, te yu kon na a man, a man e teki a bruin na pinpas, a man e sutu a man ini yu, yu e pusu moni kon gi a man. Ala yari. Dan libisma e taki no, mi no wani du a sani dati. Ala yari mi gi a man mi pinpas. Ala yari dyugudyugu, ala. Dati wani taki, na problema san yu abi, no e lusu, no lusu. Èn sonten, sonten, a sani san yu e suku, yu no mag suku en. A sani san yu e suku, yu no abi en. Yu no abi en. Want sanede yu no abi en? Efu yu ben go wan leisi, tweede leisi, yu go abi en, dan a de wan tra fasi. Ma ala yari yu e go, ala yari yu e go, yu no man feni en, yu no man feni en. Dan yu no mus go tu. Dan yu e hori yusrefi voor de gek. Èn na obiasma e kisi yu. Dati taki yu de don. Dati taki yu gridi, yu gridi, yu gridi, yu ati takru. Dati wani taki yu no e prakseri, yu no e denki. Èn son sma, den wan san e suku sani, den no e denki. Den no e denki fara. No. Den no e denki bifo tu. No. Wan sani den prakseri, ai, a ben de na Yan, mi abi en tu. Omdat mi, a no de na no wan sma. Ma yu sabi a sani te yu e si sma e suku sani tu, e suku konfo. A sani de tu, taki den si san ala den kwakzalver e aksi sma moni. Toch? Èn den sma e go e pai den moni dati. Èn den kwakzalver, den man e meki den oso, den man e abi ala sani ini den oso, den man e abi wagi, ala sani den man e abi. Om zonder te werk, zonder den man opo wan mamanten taki, goeiedag, manager, goeiedag disi dati. Èn fa den man e wroko van 7 of 8 tot 4 kon na oso. No. Den man e de na den oso ala dei. Èn a sani dati, lesi sma, den mi e kari den lesi sma ya, lesi sma mi e kari den. Lesi, lesi, lesi. Den si dati, dan den wani abi dati, a libi dati. Brada, sisa, mi no e dyarusu san un wani abi, na unu. Ma un sabi wan sani taki, a no so a e go. Un sabi den kwakzalver san e benadeel libisma. Yu denki dati den waka fri? Den no e waka fri. Yu denki na san un go ala ten? No. Un mus sabi taki Anana Tata no e sribi. Anana Tata noiti e sribi. Konfo noiti e sribi. A yorka noiti e sribi. No meki wan konfo taki a e sribi, a e lei. No, a e lei. Eenmaal 24 uur a daai. Omdat sanede, na so a de, yorka, konfo no e sribi. No, no. O taigi dati a weri, o taigi dati a e sribi, a no tru. Mi si en kaba. A no tru. Wan tide no taigi yu wan sani. Fa mi sidon dyaso to, fa mi sidon dyaso. A no trobi o ten, o ten, o dei, o neti, o san. Efu mi taki titi, a piki mi kaba. Efu yu abi bakru, dan yu abi bakru na wan. Efu a nen na Yan, efu yu taki Yan, yu si efu a no piki. A no trobi so ten, o so tyuru. Luku efu a no piki. San mi wani taigi unu dya, brada nanga sisa. Taki dido, dido, den sama san e suku sani, na san den si, a dati den wani. A na san a e si dati a e du, a dati. A dido di den e go suku, den e du ala sortu sani fu abi. Want den wani abi a switi libi, den prakseri na switi libi. Ma un mus sabi wan sani, brada sisa, i si a konfo. Wan sama san abi wan obia leki mi. Un prakseri na wan gemakkelijk sani. Un mus sabi taki na wan libisama libi de na mi anu te mi e sidon wroko gi a sama. Na libi fu a sama de na mi anu. Dan efu yu go meki spotu nanga a sama dati, dan yu go prei, yu e du leki yu a wan obia sama. Go wasi a sma, gi a sma sani, go firi konfo. Yu sabi san yu e du nanga libisma dati efu yu e kori en? Yu sabi san o pasa nanga yu di yu e kori libisma? Di yu go taigi sama den mus naki tron, prei omeni dei, want den suku na Apuku, den suku a Kromanti san den yere taki de, of den suku a bakru san abi moni. Dan yu sabi leki obia sama of suma yu taki na law yu e du dape. Dan yu prakseri taki a so yu o de, a so yu o go doro oli sma spotu. No. Wan ten wan dei o kon taki yusrefi o bari taki a sama wisi yu. Yusrefi o taki na a buurvrouw e dyarusu, of a buurman e dyarusu, of yusrefi famiri. Dan yu o go moro dipi ini a ogri san yu e du kaba. Èn sonten, sonten obia sama, kwakzalvers, mi e taki kwakzalvers, den e go suku sani, moro sani san den no abi, èn san den abi kaba, den go suku moro fu kon abi moro makti. Want sonten, sonten na sani san den wroko nanga en. No wani du moro san den, no wani go lei moro, no wani du a ogri san den du moro. Dan den, san den go du? Den go suku trawan. Den go suku trawan, den go naki denki, den go suku. Dan den go teki trawan kon. Dan den meki. Den no e prakseri no tyara, den no e prakseri taki, ei, mi pikin disi, no. Den pikin sabi, no. So leisi den man dati na den moro, den sma dati na den moro ogri sma. Èn dido san mi wani taigi un, brada sisa. Un mus sabi taki wi leki libisama toch. Wi leki libisama, un mus abi a sani disi taki un mus de unsrefi altijd. Yu mus suku suma na yu. Suku suma na yu. No go go na wan sma fu go suku yusrefi. No. Yu no kan go go na wan libisma fu suku suma na yu. Yu mus kon suku yusrefi, go onderzoek yusrefi, sabi suma na yu. Èn sonten, sonten wi alamala sabi suma na den, suma na unu. Wi alamala un sabi. Ma sonten wi e prei, of sonten wi e kibri, sabi suma na yu. Ma san dati, un no mus abi en, un mus sori unsrefi, èn meki unsrefi sabi taki luku, mi na so. Mi e firi taki sonten, sonten a no mi, a no a yorka fu mi dyaso. A wan sani de. Sonten mi e firi taki wan sani e luku mi. Sonten mi e firi wan sani e waka ini mi bere. Sonten mi ede e wai, sonten mi e smori wan sigara. Sonten mi e firi, mi e smeri jenever. Mi e smeri Florida water. Dati na den sani san de nanga yu. San wani meki yu sabi taki yu no go suku mi moro, bika mi de kaba, mi e sori kaba. A fasi san ten mi de nanga yu. Èn luku no, brada sisa. San mi wani taigi unu. Sonten wi e bari a libi tranga. Konfo tranga fu kon sabi. No, no. Fa kon, fa, dan taki, yu tranga fu kon sabi yusrefi. Want fa konfo kan tranga, dan yu na konfo. Fa konfo de dati yu no man ferstan yusrefi? Fa? Ma a sani disi de, taki son sma no man ferstan densrefi. Sonten den si a konfo tranga, no. Yu sabi sanede a sani dati e pasa? Te yu e luku san buurvrouw abi, san yu sabi, yu brada, yu tante, yu mama, ala sani abi, dan yu wani abi tu. A dape a problema e kon anga yu. A dape a problema e kon taki a konfo na wan tranga sani. Èn dape a e kon taki yu no man sabi yusrefi. Bika wan sei fu yu fromu. Èn a sei dati yu abi fu puru uit yusrefi. A dyarusu yu abi fu puru uit yusrefi. Èn a sani tu, taki sonten sonten a manipulasi fu libisama o poti yu moro ini problema. Want sanede dape e pasa, a manipulasi tapu yu e kon so hebi? Omdat sanede yu no abi na bribi tapu yusrefi. Yu no e si a dei, yu no e si a neti. Yu e si soso nomo san yu wani si. Èn dati na wan bigi sani. Te yu si wan kaw snapu, yu o luku a kaw, yu o taki a wan asi. Ma trutru a wan kaw dati dape. Ma san yu poti ini yu ede, un mus sabi san mi e taki dyaso. Na san yu e poti ini yu ede èn hori, dati a wan problema. Want ala sma e si wan kaw, ma yu e si wan asi. Fa? Ala sma e si en wan fasi, ma yu wan na ini a kamra. Yu brada, yu sisa, yu p'pa, ala sma dape sidon. Ma yu e si, yu wan e si ala tra wan sani wan tra fasi. Dati taki wan problema de nanga yu. Sonten, sonten wan konfo, wan fuka sidon nanga yu sei, san e meki yu si sani tra fasi. Sonten a bun, ma sonten a no bun. Dan yu mus kon ondersuku san na san san de na mi sei san e sori mi den sani disi. Èn sanede a e sori mi so. Pe a komopo? Want dape a e kon toch. Pe a komopo? Sanede a e suku fromu mi? Èn sanede a wani meki mi du dati san mi no, sonten, sonten mi no mus du. Want un sabi sonten, sonten konfo de san wani meki yu waka fromu fasi. Omdat sanede abi wan atibron nanga famiri. Dan yu sa waka kon, sa hanka na yu. Dan un kon sori sonten law. Ma yu mus sabi taki, èn dape a e kon now tapu yusrefi, leki yorka. Anga den bigi sama fu san na tata seni kon gi yu. Taki yu mus go kruderi, èn yu mus tranga tu, èn yu mus go si sani fa yu e si en sonten, sonten. Omdat san, brada sisa, manipulasi fu konfo bigi tu. Èn sonten, sonten konfo wani meki taki yusrefi musu sabi san dape. Musu puru uit yu mofo taki, ei, na wan apuku, na wan kromanti, a wan bakru dape. Want sonten, sonten den kan kon èn sori yu so, ma a no so. Fu meki yu luku efu yu man si krin. Efu yu anga den kan de tapu a wan pasi. Omdat san, brada sisa, sonten wi aksi unsrefi, sanede a de so wan ferferi fasi, sanede a moeilijk? A no moeilijk. A no moeilijk. No, no. Sonten wi libisama e prakseri konfo a wan moeilijk sani. No, brada sisa. Dati wani taki yusrefi moeilijk. Efu yu wani meki yusrefi moeilijk, yu o moeilijk. Efu yu wani si en moeilijk, o moeilijk. Na leki te yu e go na skoro, furu e taki mi no lobi rekenen. Na san yu e poti ini yu ede, a san a de. Na leki te yu e waka go na wan obiasama, yu e waka go baka. Mi de seiker a man disi no man si noti gi mi baka yara. Want mi go dape, dati no man si noti, mi o go na disi, a disi no man si noti. No. Yu mus go taki anga yusrefi taki no, pe mi o go now na 100%. Yu mus meki a firi fu yu sidon. Èn meki den konfo kon meki yu abi a firi dati, a bribi dati, want a bribi yu mus abi. Taki pe yu o go now, a lusu o lusu. Pe yu o go now, yu o feni san yu e suku omen ten kaba. Ma efu yu e go nanga denki disi taki no, a disi o taigi mi wan tra nonsens baka. Yu klari. Yu klari. Ma sonten, sonten a obia srefi o taigi yu tu taki, te yu go sidon na en fesi taki, yu ben kon nanga sowan denki, son kan denki na mi tapu. Ma a denki dati yu kan fergiti en. Want san yu o yere dyaso, a no san yu yere bifo. Yu ferstan? Èn daarom a sani de taki, te yu e waka go a wan obiasama, na a obiasama dati san yu e waka go, yu mus poti yu bribi. Ma yu mus poti yu bribi san yu e si, san yu e yere, san yu e firi. Efu yu e firi taki ai, mi firi bun, of ai, mi no e firi bun, dan yu mus sabi. No wan sma no kan kon taigi yu taki na a obiasama dati bun, solanga yu no miti na obiasama. Solanga yu skin srefi no piki yu. Bika ala sani na yusrefi fu kon suku, kon sabi suma na yu. A de na yu, a no de na obiasama, a no de na yu brada, a no de na yu mama, a no de na yu papa. Yu mama, yu papa kan taigi yu taki luku, yu de soso wan sma. Sonten a kan de so, ma sonten a no kan de so. Solanga yu no abi na tru firi suma na yu. Solanga yu no man si, yu no kan sabi. Want na firi nanga si, nanga bribi. Dati na a sani. Daarom brada sisa, mi wani taigi un wan sani tide. Taki, konfo a no wan moeilijk sani. Libisama moeilijk. Libisama lobi suku. Mi o go suku uma. Mi o go suku man. Mi o go suku konfo. Efu wan uma, efu yu mus abi wan uma, yu o abi wan uma. Efu yu mus abi wan man, yu o abi wan man. Efu yu mus abi konfo san Nana Tata seni kon gi yu, yu altijd o abi. Efu yu mus abi pikin, yu o altijd abi pikin. Ma efu yu no mus abi disi san Nana Tata no gi yu, san yu pasi no abi, yu no go abi. Ma efu yu wani abi na a fasi san yu wani, san yu wani go suku, a de na yu. A de na yu, a no de na no wan sama. A no de na yu papa. Efu yu wani go teki wan batra whisky, yu sidon dringi en helemaal. A no yu p'pa, a no yu m'ma, a no yu brada, a no yu tanta, a no yu sisa. Yu e du dape, na yusrefi. Na yu go teki en, na yu go suku en. Efu yu teki wan frow, of yu teki wan man, a de na yu. Sortu uman, sortu man, a de na yu. Efu yu go bai wan wagi, na yu fasi, a de na yu. Na yu go suku en. Na yu go bai en. Dati san mi wani taigi un dya, brada sisa. Te yu e suku san Nana Tata no poti tapu yu pasi, yu go teki en wan fasi san na Nana Tata no poti en. Te sani e waka miti yu, wan sonten, sonten te sani, te yu o go suku tu, a no e kon, a problema no e kon direct. Na bakaten. Na baka yari. Omen yari. Kande baka omen, omen, omen generasi. Yu no de moro. A den pikin fu yu. A den gaanwan fu yu. Den mus kon yere now taki, ya, mi granpa of mi granmama ben du so, ben du so. Mi granmama ben abi wan konfo, a ben wroko nanga en. Ma nownow, yu no sabi. Solanga wan sani, wan konfo no go taigi. Solanga fuka no de, yu bun. Solanga fuka no de, ala sani switi. Ma efu fuka bigin waka kon, dan a no switi moro. No, no. Solanga trawan no go ini a bere, go suku sani, go wiki sani, dan a bun. Ma yu abi sani altijd, yu abi libisma altijd san de nanga ferferi prakseri, ferferi maniri. Ferferi, ferferi, ferferi den bigi ai. Ma den no sabi sani, den no sabi son problema den go wiki gi trawan. Den no sabi san den du nanga den, san o kon na doro. San o bari kon, bika sonten, sonten a sma san beri, san drai kabasi, san a ben du sonten, a ben du mama ogri. A konfo dati kon tron wan, no kan taki didibri, want didibri no e bestaan. Kon tron so ogri fasi taki, te a e kon, a e kon trobi, a e kon dyugudyugu, a e kon du ala so sani. Dan na mama problem gi a famiri. Mama problem. Sonten yu abi trawan san e go law, trawan e go, ala so sani e pasa bika a konfo kon wan. Dati saide, sonten a konfo now, san den sama beri, a sma drai krabasi, no bo wani drai krabasi, a bo wani tan. Ma a sma sabi san ede a du dati. Èn a konfo no lobi a sani dati, ma a konfo no e taki. Want efu yu go teki, yu kan tyari en go poti baka, yu kan tyari en go sroto baka. Un no sabi a sani dati no? Efu yu go teki wan bakru, yu kan tyari en go poti baka. Efu yu go teki wan yorka, yu kan tyari en go poti baka. Ma te yu o tyari en go, sonten, sonten, yu o pai wan, yu o pai wan, yu o pai moro dati leki yu go teki en. Ma yu e go poti en baka. Drai krabasi. A konfo no lobi en, a yorka no lobi en. Ma a na te sako. Ma dan te wan tra sma ini a bere go diki a krabasi, drai a krabasi baka na en fasi. Te a sani dati e waka kon now, o meki un o du sani san sonten, sonten, dan a ben de, a no ben man du en. O kon du en. O kon aksi sani san a no ben aksi bifo. Ma na bikasi yu go wiki en, yu go teki en baka, yu go diki en teki baka, yu go lusu a, yu go opo a sroto pe a ben sroto kon baka. Na mama problem. Mama problem. Mama problem o kon, o taigi taki a kan gi disi, a kan bai, omen, a kan bai a grontapu gi yu. Ala, a kan bai a grontapu gi yu. A kan du disi. Ma te a bigin gi den sani dati tu, dan yu mus teki luku san o psa. Teki luku bun san o psa. Teki luku bun san o psa. Na a boi of a uman san o go bari na en tapu, san o go hanka na en. Yu o si san o psa, yu o si san a boi o du, san a uman o du. Yusrefi o skreki. A famiri o kan kon gudu gudu, ala san a famiri, ma yu o luku san o pasa baka pisi. Èn dati na wan mama problema san wi alamala mus sabi. San wi alamala mus lon frede fu dati. Taki te yu sabi a famiri ben abi wan konfo, ben abi wan obia. Ma den drai krabasi. Un no go wiki sani, un no go suku sani. Winsi wan oplichter obiasama kon taigi taki ya, sowan sani de, un kan go firi en, un kan go suku pe a de. Taigi en taki no, mi no de fu en. Efu yu preferi go, brada nanga sisa, yu mus sabi a oso fu yu. Te a o broko. A no malo. A no malo. Èn san yu go wiki, a heri bere. Fanafu tante, omu, neef, disi alamala. Want a wan san den ben de drai krabasi, a ben de fu a heri famiri. A no ben de fu a wan san go teki en, go wiki en baka, go suku en. Want sonten a no wan nomo, sonten a dri, fo, feifi bakru den go beri, den drai krabasi. Èn efu dati sa, a dido dido yu e si sama e waka go suku den, sama e go a presi, den no man feni yepi. Obia taigi den taki no, mi no man yepi yu, bika saide? Saide? Omdati densrefi go teki, densrefi go suku. Ma den lei gi a famiri. Den lei gi den pikin. Den ferteri ala lei. Èn ala leisi, a bakru no bun, a wan takru sani. A yorka no bun, a wan takru yorka. Brada, sisa, san mi wani taigi un tide, taki un no go suku. Èn te wi famiri e kari un go na wan presi, a no trobi sortu famiri, un mu sabi taki, un mu aksi unsrefi, ofa. Aksi den konfo fu yu, ofa mi kan go na a prei dati. Hm? Te yu aksi yusrefi, den konfo fu yu o piki yu. Want leki fa mi taki a bifo, sama e go suku sani san den no abi. Dan un no mu go na den prei dati. Brada, sisa, dati ben de a program A Konfo na wi sani. Suku a konfo. Brada, sisa. Kon mi bari un alamala pe na Facebook, YouTube. Dan gaan we rechtstreeks naar Nesta, Nesta. Soso lobi, soso lobi, soso lobi. Moi tori, moi tori, moi tori, sisa, moi tori. Ya, ya, Nesta, odi, odi. Moi tori, moi tori, moi tori, Nesta. Ya man, want a sa de, sa de, libisma. Tyari fromu, tyari fromu, tyari fromu. A sa de, a sa de. Bari den alamala. Want a soso law. Meyana, Nana, Ana, odi, odi. Sandra Bilambi, odi, odi, uit Amsterdam. Groetjes, groetjes, groetjes. Oh, ik ga rechtstreeks naar boven gaan, denk ik. Is beter, dan kom je naar beneden. Celine, dape na in Frans-Guyana, odi, odi. Shano, is het Telland, odi, odi. Kathleen Blokland, odi, odi. Orlando Steenbach, dape na ini België. Odi, odi, brada, fa ala sani ape, bun, bun, bun. August Favores, odi, odi, gran lespeki, gran lespeki. Bayo Gasel, dape na Frankrijk, odi, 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 dati na a brada fu Celine, odi, odi. Dan gaan we naar Dusha Bless, Bouta, odi, odi. Divine, odi, odi in Amsterdam, Letitia Goreng, odi, odi, grani lespeki fasi. Dan hebben we Sandra Wijnaldum, odi, odi. Nesta, Nesta. Lespeki, lespeki. Da mama fu obia, a sa de. De la Cité Spear, odi, odi, grani, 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 grani. Anga ala lespeki nanga saka fasi. Henry Denan, odi, odi. Inisa Wijnaldum, odi, odi. Meike Veldwijk, odi, odi. En Junior Pasa, odi, odi. Even terug naar beneden, naar beneden. En dan gaan we naar Shaida, Shaida Waterman, odi, odi, lespeki. En dan hebben we Kotika Bey, odi, odi, Lisha Prince, odi, odi, dape na Sranan kondre. Ras Cairo, odi, odi, ofa, ofa, ofa. Odi, odi, Marjorie Springer, odi, odi, lespeki, lespeki, Sheila Klas. Odi, odi. Gerald Ford, odi, odi, brada, fa ala sani, rustig. Jim Lawrence, Jim, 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 brada, fa fu yu, yu no si a schilderij na bakasei. Lespeki, lespeki, brada. A man moi, a man moi. Mensen, na brada disi. A schilderij disi. A tigri disi. A dyaini. Brada. Daarom gefeliciteerd met je dochter. Dank je, dank je, dank je. Odi, odi, Olivia Ivans, odi, odi. Vanuit Limburg, groetjes. Merlin Afusensi, odi, odi. Dan gaan we naar Sandra Paleis, odi, odi. Merlin Afusensi, Baga Veldwijk, Jocelyn, odi, odi. Mundo, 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 weiti dape na ini Rotterdam, anga Willy, nanga a boi fu den, anga ala den pikin, odi, odi. Veldwijk, Jocelyn, odi, odi. Dan gaan we naar even Dafko Daniel, odi, odi. Sabi denki a brada disi de na in België, als ik het goed heb. Luc Banel, odi, odi. Freko, Freko, dape na ini Holland kondre, odi, odi, papi brada. Marion Dorson, odi, odi. Franklin Perwijk, odi, odi. En dan wi abi IM. Ya, Imen Guest, odi, odi. Jim Lawrence weer, kon luku brada. Moi, moi, moi. Carmelita Held, odi, odi. Ronald Banel, odi, odi, soso lobi, soso lobi, anga lespeki nanga grani. Harte Giovanni, odi, odi, Sranan uma, lespeki, lespeki, moi tori, moi tori. Dian Richards, odi, odi, en GV, ZN dape na Sranan kondre, brada Fafi, lespeki, lespeki. Ya man, Chani. Oké, Chani Koya, odi, odi, lespeki, lespeki. Omdat a scherm, mi go so, na a scherm de moi fara. Siegfried Verband, odi, odi. Lespeki, lespeki. Grantangi, soso lobi, soso lobi. Dan gaan we naar, kon luku dyaso. Etienne Peters, odi, odi, lespeki, lespeki. Rosa, Rosa, odi, odi, dape na Sranan kondre, hoe gaat het, Judith? Lespeki, lespeki. Ai no, ik moet je bellen voor wat, hè? Ja, mensen, no span, mi o bel un tamara, heb ik een beetje tijd, ga ik mensen bellen, tide mi meki wantu phone calls en seti wantu sani, maar ik ben jullie niet vergeten. Helemaal niet. Helemaal niet, helemaal niet. Dan gaan we terug naar Craig Westphal. Kind Girl aan Arnhem, odi, odi. Of naar Kind Girl. Dan ben ik naar Kind Girl, odi, odi. Grani, grani, grani. Join, Joni, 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 dape na in Zwolle, hoe gaat het? Lespeki, lespeki. Melan van der Veer, moeder dape na Zwolle, vader. Mi kisi a boskopu, mi mus bel unu. Misschien doe ik het vanavond. Ik ga even kijken san den dati tapu a tafra tide, san vrouwtje abi, efu mi lon go a wenkri of mi gwe, mi no sabi. Maar ik kijk, maar alles gaat morgen gebeuren. Want tamara na wan serious day. Grani, grani, grani. Drai krabasi. En ya man, ya man, ya man, sisa. Mavis Nepte, odi, odi. Moi tori, moi tori. Moi tori, moi tori, moi tori. Tuti, Yanka, odi, odi. Lespeki nanga grani nanga sakafasi. Ivana Powell, Koning, odi, odi. En daar was, waar ben ik gestopt? Ivana Powell, dan gaan we even naar beneden, naar boven, daar hebben we Cynthia Garden. Odi, odi, lespeki, lespeki. Cynthia, hoe gaat het? Alles rustig? Meki mi sabi, seni wan bericht kon gi mi fa ala sani go, fa ala sani waka, want ik heb niet van je gehoord een tijdje. Laat me weten hoe alles staat, ja. La Deb Seymour, odi, odi, uitzending toegewenst, moi tori. Verder. Dan gaan we naar Florentine Bernstein, odi, odi, Sandra Birambi. Mensen, odi, odi, grani, lespeki, anga ala sakafasi. Dan hebben we Mar 77 Vin, odi, odi, en Ricardo Blauwkaart, odi, odi, bra, yere a tori san mi gi yu, san mi seni kon. Thanks for a gratis reclame. Ya man, brada, brada, moi tori, moi tori. Heida, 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 Edhard, odi, odi. Ya, brada, Jim. Mensen, un fersiteri a brada disi, un gi a brada disi grani nanga bigi, bigi. Gianni san meki a baka dape na ini a background fu mi, mensen. A tori, a foto na wan moi foto, mensen. Ivan Febus, odi, odi, grani, lespeki fasi. Mensen, dan gaan we door naar Audrey Perotti. Dati na a sisa fu mi dape na ini tapu, fa den kari a presi dape? Para, Paraguay dape na Para dape. Dape nanga Kenneth Dubois, anga ala den chief den. Odi, odi, Audrey dape, Audrey, no, luku no, wakti, disi na, yu abi Audrey Perotti, yu abi Audrey Plet. No, disi na Audrey Perotti, disi na wan nicht mi, a nicht mi, a nicht disi, Audrey Perotti, en dan na Sranan kondre dape na ini, pe a presi dati de baka, yongu. Un sabi pe Landen de dape toch, dape na Landen bakasei, dape Landen ben de. Fa den kari a presi dape baka, yongu? Mensen, mi no sabi, mi fergiti Sranan bijna. Ma Audrey, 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 na nichtje fu mi. En Panorama Perotti, odi, odi. Grani, lespeki fasi, en fa den kari, fa den man e taki a sani. Wan herstel, wan herstel. Disi na a ná mi sisa, disi na wan nicht mi, Audrey Perotti. Dape na ini, yo, mi no sabi fa a presi nen, yo. Dape na Landen dape, yo. Fa a presi dape nen baka, yo. Mi no sabi moro. Mi no sabi moro. Mensen, maar bedankt iedereen. Mi e taki un grantangi nanga lespeki fasi di un teki a ten kon arki a program Akomfo na wi sani. Ik ben Gino Vient. Ini a nen fu a nen fu a Tata, obia fu obia, gado fu gado, konfo fu konfo, tyiman fu tyiman, kabra fu kabra, profeti fu profeti, dat ben ik helemaal. Ik ben u niet vergeten hoor, maar is niet erg, gecondoleerd. Haida, oké, no span, ala sani o waka switi, grani, nanga lespeki en gecondoleerd met je moeder, please. Odi, odi. Brada sisa, mi wani bari wan odi tide nanga ala lespeki nanga sakafasi. Tide ben de a program o kon fu na wi sani, ik ben Gino Fian, obiaman Gino Fian, Titi na obia fu mi. Mi e winsi un alamala bun dei, mi e gi un grani nanga ala lespeki nanga sakafasi. Di na Tata gi den konfo gi un a ten fu kon arki a program a konfo na wi sani. Mi e gi un alamala na grani, na lespeki fasi. A no trobi fa un tya, a no trobi fa un bigi. A no trobi, un teki a grani, un teki a lespeki fu mi, fu dya uit. Dan mi e bari un dape wan bigi odi. Odi, odi, odi.